Halo selamat pagi semua nyadi sehari tu aku deka ngajar kita uhh baka ni cara kitai upload uhh video kitai ba youtube. Tadi aku udah ngambi video pasal uhh nyumai atau ka manduk mi okay mi apai umang haha okay mi undang apai umang. Au nyadi diatu aku ka uhh mai kita uhh baka ni cara kitai ngambi Upload video, upload video ba youtube. Nyadi keterubah kitai ngiga uhh channel youtube kitai okay nyadi sebedau nya mesti ka bisi account gmail udah account gmail upload kita ba apps ni apps bisi meda apps are uhh tok apps playstore okay. Ngiga kita ba playstore inya youtube download kita nya dulu okay. Ari play store uhh bisi meda play store dia. Orang nya tadi kita lalu ngiga udah bisi youtube tadi account youtube kita lalu ngiga youtube baka tu okay. Youtube klik aja chulik aja youtube dia okay uhh nyadi tok aku empu uhh video video tu udah di upload aku ba ruai rumah panjai kitai. Okay. Nyadi da baruh tu kitai bisi meda home, explore, tanda plus, subscription enggau library. Klik kita tanda plus ke betengah-tengah tu, tanda tambah tu. Ha, klik kita nya. Okay, iya lalu ngiga create ke dia giga nama. Uh, upload video. Upload video tu reti tadi kita upload video ke udah diambil kita di dalam galeri. Biasa dalam nya ni. Go live reti tadi kita tu tadi ka nama nya ka eh Ngambi video secara live baka kita ngambi ba Facebook nya lah ok ulih live ok kitai mega uhh ngagai keterubah tu upload uhh video uhh klik kita nya lalu kita ngiga ni video tadi uhh ok ditu mayuh mayuh video kita ngambi video eh keterubah eh ke penudi tu enda 19 minit 42 saat klik kita nya uhh iya lalu bepusin anti kitai. Orang nya tadi bisi da baruh dia kita meda. Kitai empu channel peda kitai empu channel ngai kena ke orang empu channel. Wang aku empu channel youtube ditu ruai rumah panjai kitai yang empu email pun bisi dia betul mah nya cik betul betul anang ngambi enggau orang enda lah nyadi upload ba account orang lagi. Create title create title nyadi aku engkah title ke ditu type kita lah nama nyumai mi manduk pansu haa nginti chunto nya. Haa nyadi peneka kita lah naip ditu nyadi aku nulis ditu. uhh Chara mudah chara mudah uhh chara mudah uhh nyadi youtuber ngambi video ngambi video nyadi youtuber. Uhh. Mi undang apai umang. Ha mi undang apai umang. Ha type kita mung kinya. Udah nya tembu tadi kita uhh visit ke baruh uhh add description. Nama ti ka dipadah kita ditu. uhh Ambi ke chunto aku madah dia. Tu chara ti pemadu mudah kena kitai ngambi video nyadi youtuber. Uhh kita mana mana aja mah tau tulis kita dia kita tau betanya enti bisi utai enda temu ambi chunto lah au uhh aram sama nyadi youtuber. Kitai sama nyadi youtuber uhh tu description tu penerang nama penerang pasal video nya mungkin nya kereti ah okay udah nya tembu tadi back bisi anak panah atas nya back udah tembu nya public tekan tu ngagai public public reti ne tadi uhh kitai tu tadi. Ngasuh semua orang meda. Schedule tu reti ne tadi iya keluar nitih ke jam ke deka kitai. Private nuan aja unlisted okay uhh anyone with the link can view. Okay nyadi kitai ngagai anyone can search. uhh for a view public ami kitai au. Udah nya tadi kitai ngagai tu enti ulih tu no it's not for kid pilih tu no it's not for kid. Klik kitai da baruh tu. As restriction tu advance tu nibuh nibuh klik okay tu. Okay udah nya back baru dah betul nya. Location nganti kita engkah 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 enggai engkah enda ngawa ga location okay dini ne location ambika chunto Miri. Miri Sarawak okay. Orang nya add to playlist. Add to playlist reti tadi kitai nyimpan iya dini. Aku nyimpan di dalam vlog. Enti kitai bedau ngaga playlist tu enda ngawa uhh ino aja tu. Okay nyadi aku dah bisi iya empu uhh playlist tu uhh ambika chunto simpan aku dalam playlist vlog RRPK uhh okay. Okay udah nya udah meh bagang chek baru vlog RRPK okay chek ari atas tajuk iya chara cara murah ngambi video chara CH chara uhh mudah ngambi video nyadi youtuber mi undang apai umang uhh nyadi penerang iya Tu chara ti mudah kena kitai ngambi video nyadi youtuber public not for kid miri vlog RRPK udah tembu. Di atas nya kitai mesti meda upload bisi meda atas tu upload terus klik upload. Uhh iya terus upload chara mudah preparing 61 tujuh jampat laju uhh. Enti ulih kita upload tu nganti baka rumah panjai tu tadi upload kita ba ti nya lah ba line ke kuat. Aaa diatu iya benung upload video ke diambi ku tadi ba youtube. Nadai di edit tu nadai di edit intro semua nadai ending sigi mung kinya aja ambi chunto ti kita tu tadi nadai barang bukai deh enda nemu ngena kini master kena edit iya nganti kita nemu edit ngena kini master nya manah agi au. Aaa iya ulih deh tetak kita lah sambung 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 ni ke aaa begusak balat beguyat jam enda manah nya tadi video nya tadi kita tetak lah. Tang enti kita enda nemu netak enda nemu ngena kini master tauka nama nama aja apps ke bukai kena kita edit iya empu video upload mung kita aja tu cukup mudah aaa enggau aku tu tadi audio enggau video iya nadai di edit sekali mimit nadai di edit au nadai di edit sekali tu. Terus di upload aku meka nya aja aaa nyadi aaa tu meh chara ke pemadu iya mudah enti kita ka nyadi youtuber aaa. Nyadi aku aaa madah ke kita ari pun keterubah kita mesti bisi account aaa gmail. Nyadi gmail tu manah agi ari ke bukai ari yahoo ka hotmail ka manah agi laban gmail tu ila enti iya udah mujur udah dimonetize kita nyamai ngaga aaa google adsense. Google adsense tu account kita aaa account awak ke orang ulih aaa nama nya aaa transfer duit ngagai kita lah ari iya empu royalty aaa royalty nama nya youtube kita video kita nya au. Aaa nyadi gaga kita account aaa email dulu ari gmail enggau ku tu embat lalala gmail dot com dot my okay. Udah nya tadi kita lalu Bisi telefon chulik ka ku ne ulih telefon chulik aja. Nyadi kita bisi meda play store ne tadi. Udah kita bisi meda play store kita lalu type dia ba play store youtube uhh youtube. Type kita youtube y o u t u b e youtube uhh. Udah kita uhh nama nya udah kita upload iya empu youtube nya tadi uhh kita lalu start ulih upload uhh upload video. uhh Ari youtube nya mega ari account youtube nya mega kita ulih nama nya ulih uhh meda uhh video video orang bukai uhh meda video orang bukai. Sema kita enda nemu nyadi di atas nya kita bisi meda baka tanda kanta pembesar uhh okay nyadi type nya dia mayuh amat cara cara kitai nyadi youtuber tu. Type kita aja nama dia. uhh Chara masak mi ambi chunto chara masak pansuh uhh dapat ikan besar utai nya pansut meh magang. Nya kebuah kitai bisi mesti uhh nama nya ngaga iya empu ti nya dia tadi enti kita oh ditu oh ditu nadai tadi uhh kitai empu nama nya tag oh ditu nadai tag tau. Ok udah nya tadi kita mesti upload uhh mega uhh youtube creator. Youtube creator tu kena kitai meda iya empu analisis. Youtube creator tu nulung kitai meda analisis iya setting iya pun bisi dia. Ok setting iya baka setting uhh kitai ka. uhh ngasuh orang nama nya enda ulih download kitai enda ngasuh orang komen off iya empu komen semua dia magang magang au uhh nyadi lagi ku madah ka kita lah au uhh tu agi upload muka nyadi tu nganti iya pergi ke bukai uhh youtube creator. Nyadi youtube creator tu kitai tu tadi uhh ulih setting iya magang magang nya dia. Aku nguji ngiga dulu arap arap ulih out lah. Ku check dulu uhh youtube creator uhh atas YT studio uhh YT studio. Nyadi YT studio tu kitai bisi uhh ruai rumah panjai contoh nya. Okay ruai rumah panjai tu tadi bisi uhh mayuh account aku ditu nyadi regu rani bisi ruai rumah panjai bisi channel PBP bisi malala bisi. Okay nyadi uhh nama nya kitai ngagai nih ambi contoh kitai ngagai uhh ambi contoh lah laban aku mayuh account youtube tu okay kitai ngagai channel PBP lah okay. Ba channel PBP tu iya deka pansut baka tu okay nyadi kitai uhh ngagai iya empu setting iya okay klik kitai empu video bisi meda video tu baru tu rindu terpendam Azrafil ambi ku contoh lah au. uhh Nyadi kitai klik tu klik empu gambar tu klik aja uhh iya lalu bepusin enti dulu uhh kitai bisi meda tanda pen di atas tu uhh bisi tanda pen di atas tu klik tanda pen atas nya klik. Aa udah nya tadi ditu kita empu advance uhh iya empu basic info rindu terpendam public monetization on not for kid uhh iya empu ti nya nya da baruh nya iya empu nama nya kategori iya playlist lagu karaoke artis PBP. Nyadi da baruh tu iya empu tag rindu terpendam Azrafil karaoke. Ke bukai pan ulih tambah kitai ambi ke chunto talip type lebih agi embat lala. Pemeh orang naip nama aku lagu tu lalu pansut aaa chunto iya lah embat lala lagu baru batu lagu baru aaa nama agi aaa lagu melayu tai kita. Nyadi enti orang naip semua ti nya dia kita empu video ka mansut. Maka kita masakan nama masakan nyamai masakan kuih kuih Sarawak mega kita naip meda au utai ke patut enggau kita empu uhh content lah. Wang nya tadi advance setting advance setting tu tadi kita bisi meda uhh di atas nya iya kategori kategori apa nya laban tu sigi music Ketergi music lah anang acha beri music orang nya tarik lesen youtube owner nya ne allow comment enti kita bisi meda allow comment enti kita anang ngasuh recommend klik tu uhh tutup comment enti kita ngasuh recommend buka uhh buka baru okay. Allow embedding allow embedding tu reti ne tadi kita tu tadi uhh kati ku madah uhh Ngasuh orang download iya ulih download. Tang enti kitai ngasuh orang download off aja uhh pia aja lah. Okay uhh use siti nya kedua ne tadi uhh user can view rating for this video rating nya on aja lah orang ka meda rating nya deh. Udah nya save, save input setting mungkin nya kitai enggau lagi nyadi nyin bedau dau ulih dau aku laban iya agi ti nya deh agi nama nya agi agi upload. Nyadi aku madah ka kita cara setting iya ngena YT studio youtube studio uhh nyadi utai ke mesti di upload kita keterubah iya tadi iya nya uhh kita mesti bisi nama nya bisi uhh bisi email udah kita bisi email kita mega mesti ka bisi uhh nama nya bisi account youtube udah nya. uhh YT studio youtube studio mesti ka bisi. Nyadi ditu kita ulih meda iya empu playlist, analisis, komen, video, dashboard semua bisi magah ditu uhh. So nya mah utai ke kunsi aku ngagai kita semua kita ngabas inya tadi udah tembu ke enda iya upload uhh. Oh agi upload tu. Peda ba library baruh nya iya agi ke kijap baruh nya. About 2 minute ku iya. Okay about 2 minute. Sema kita tu tadi bedau entu nemu endar uhh cara kena kitai tu tadi belajar nyadi youtuber uhh bisi 2 minit aku bejaku kita lah madah sekeda. Kita tau masuk uhh bisi siti youtube pemula orang ke baru nyadi youtuber uhh nyadi admin dia Reduan seduai uhh Reduan seduai uhh Romeo. Remeo Budit bisi seduai kaban aku dia au nyadi dia mega kita ulih betanya dalam group anang enggai masuk dalam group laban ari group nya meh kita tu tadi betanya ngagai orang enti kita enggai betanya ba YouTube lah ba YouTube pun mayuh taip kita aja nama teka au dalam jaku Melayu mayuh agi info dalam jaku English nya enda sebut nya au dalam jaku Iban angka nya ba tentu mayuh endar lah au nyadi kitai upload nya tadi lalu ulih dipeda terus. Ambika chunto tu enda lama da uhh 83 second uhh nyadi tu video video ke bukai di upload aku nyadi ke bukai tu di upload aku ngena cara nama nya ari komputer lah ari PC tu laban aku sigi bisi PC deh. uhh Nyadi pekit nginti sapa alah nyabak uhh tu ku sebut ku tadi. Nyadi video tu sengaja diambi ku bediri awakka kita nemu. Kita meda iya enda full. Chelum sepiak ki kanan, chelum sepiak kiba. Nyadi utai tu salah. Anang ngambi iya bediri. Ambi kita me melintang. Mayuh video da ambi ku melintang. Pingat tuai enda keluar baka selama tu pan ambi ku ngena telefon. Au ambi ku ngena telefon aja tu uhh berandau beserimbai taun baru cina tu pan ambi ku ngena telefon terenak jerangau paun jerangau mirah tu pun ambi ku ngena telefon uhh nadai nadai penanggul ngena telefon ulih uhh duit tulung pasah tasah tu pun ambi ku ngena telefon ga mayuh ambi ku ngena telefon. Kadang kadang aku enggai kiruh ba ambi ka nama nya gopro au uhh laban gopro tu siti uhh Manah iya ne sigi manah kualiti aja manah au tanya tadi di ka kami kabel iya empu transfer semua nya uhh lebih kurang lah au nyadi diatu nyau ka tembu iya empu upload dalam youtube kita meda uhh okay cara mudah ngambi video nyadi youtuber okay proses has started. Enda lama da lagi kitai ulih meda kita empu eee video ke di upload kita tadi ulih dipeda ba youtube. Mung nya cara iya. Okay chukup chukup mudah uhh nyadi peda aku nadai penanggul. Enti kita nama nya uhh baru nadai salah nguji nadai meletup anang irau telefon kita enda meletup hehehe enda jai anang irau. uhh Uji aja uji aja anang anang belajar sekali dua kali tiga kali ambi gambar kita duduk kita makai kita ngirup kita bejalai nya upload aja lama nemu baka kita upload video tauka gambar ba Facebook nya meh. Aku nemu kitai diatu mayuh agi akaun Facebook tang bedau mayuh kitai tu tarik akaun YouTube. uhh Nyadi nyadi YouTuber ku meda pan bedau mayuh endar kitai Iban tu apo. Kitai Dayak bedau mayuh nyadi bansa bukai pan sama ga di Sarawak tu ku uhh Cina, Melayu semua enti ulih sama ngaga magang kitai di Sarawak di Borneo ditu au. uhh Enda ngira di Brunei, di Sabah ka semua lah kitai di Malaysia tu agi kurang amat dibanding enggau Indonesia. Di Indonesia apo. Sampai ke rumah-rumah panjai pan udah ngagai iti nibuh sebut orang ke di pasar nya. Au kaya sida iya. Ooh. Nya salah jaku seleka chukup-chukup kaya. Income satu hari kadang-kadang sampai sepuluh ribu ringgit. Sepuluh ribu ringgit ukai rupiah nya. Sepuluh ribu. Ni enda iya empu nama iya empu view eh. Berapa iya empu view eh. Iya empu income bulanan sampai bepuluh ribu. Nadai bula jaku ku tu ne sigi amai. Ba Malaysia pun udah bisi ga orang mujur nyadi youtuber mayuh uhh bisi enam tujuh iku udah mujur amat. Nyadi sida tu nyu kati ku madah bebeli ke rumah besai nyu bejuta rega rumah da beli au nyadi uhh kitai nibuh target ti meh kelalu tinggi enda arah asal bisi berapa ratus ribu oh udah cukup manah nya au. Nyadi ka nama nya uhh sekeda ari penatai pemisi kitai ruang bilik kitai ari ka kitai tu tadi uhh nadai pengawa lebih agi maya PKP tu kitai enda ulih keluar nadai pengawa ngaga YouTube. Nyadi ari YouTube tu tadi uhh kitai sama ulih uhh ngambi penatai pemisi au mung nya ku iya. Kita tau nganti kita maya PKP tu tadi ambi gambar ruai kita tu gambar ruai kami maya PKP kusung nadai orang wai ku kitai bejaku dia uhh mungkin nya mih uhh nyadi. uhh Utai ke bukai tu tadi utai kena tau baka kitai bebunuh ke jelu anang mantai ke iya. Satu ke dua enggai kena madah ke kita enti kita maya ngambi video tadi kita bisi ngena background music orang anang uhh ambi ke chunto gambar orang joget tauka kita karaoke. Karaoke tu telaban music nya enggau orang music karaoke nya enggau orang. Upload kita pan uhh tusah ila ka demonetize au. Nyadi nganti kita ka belagu ngena gitar, ngena keyboard tebah diri empu nya anang ngawa laban nya ukai music karaoke. Laban iya ulih di tag youtube. Nya nya ku iya. Au uhh nyadi kita meda diatu iya udah tembu ready to watch this video is ready to be watch ku iya. Nyadi reti nya tadi udah tembu nya aram kita klik iya meda eh. Ah. Udah. Hai begulai enggau aku Malala baka ke sekali tu jadi aku sekali tu deka ngaga siti tutorial tutorial Share manuk bisi. Nanti kita mi ka share share. Sini kita share. ukai ngumbai kita enda nemu manuk Share mi ngagai okay jadi Facebook. tuju ku ngaga Share kita video ngagai tu Facebook. kena ngajar Ah. Alu share aku. Kita pan meda alu share aku. Jadi type ke dia aaa tu chara ti pemadu mudah ngambi video. Aram sama muka muka akaun YouTube uhh. Kitai sama belajar. Aaa. Tu siti ari chara kitai bulih penatai pemisi ke ruang bilik. Nya share masu orang share uhh mungkin aja public awak orang buleh meda tau tag ngagai bala kaban kita uhh sapa bala kaban kita uhh ngiga sapa bala kaban Joseph Clem ka sapa uhh mayuh bala kaban tu uhh ya magang magang uhh klik meh magang uhh okay uhh semua uhh mayuh bala kaban tu nalah nalah ti nya uhh so kitai ti nya lah nama nya uhh ti ngagai bala kaban orang nya lalu share share post uhh udah tu. Kita bekeni ngab. Anang takut iya enda dipeda orang keterubah sigi baka iya uhh orang enda nemu kitai deh uhh sigi nadai bera meda diatu naka ke diatu udah bisi 17 iku orang meda 17 view uhh mungkin nya ku iya. Uhh nya kitai pulai baru ngagai uhh Tu tadi lalu stop kitai. Aku ke stop tu lah laban aku madah ke kita deh 22 minit uhh stop. Lagi ku upload tu ngagai kita chara tu pun di upload ku baru lagi. Okay. Terima kasih ha semua. Enti kita bisi utai ka tanya atau nanya lah au belajar kita ngai nanya aku tau type aja ba youtube bagaimana cara bagaimana cara bagaimana cara tanya aja ba youtube dia. Mayuh ba google dia. Okay. Nya aja terima kasih subscribe channel aku Mak Lala ok nya channel PBP enggau ruai rumah panjai kitai enggau lagu rohani nganti kitai manah enggau orang orang pan manah enggau kitai idup kitai diberkat laban kitai semampai nulung orang haha ok harap kitai diberkat petara lalu dikejauhka ari penyakit covid 19 nya aja ari aku terima kasih bye bye.